12 оҕо иһирэх ийэтэ Герой ийэ. Элбэх сиэн тапталлаах эбээтэ, гражданскай килбиэн бэлиэ хаһаайката, Саха Республикатын культуратын туйгуна, Саха Республикатын муниципальнай тэриллиилэрин депутаттарын бастакы съеһин делегата, үс созыв депутата, Кэнтик нэһилиэгин бочуоттаах олохтооҕо, Үөһээ Бүлүү культуратын үлэһиттэрин бочуоттаах бэтэрээнэ Сивцева Татьяна Давыдовна 1946 сыллаахха ыам ыйын сүрбэ күнүгэр Үөһээ Бүлүү улууһун Кэнтик нэһилиэгэр төрөөбүтэ. 16 сааһыгар диэри ыраах Тоҥуо Кууну диэн сиргэ олорон кыһынын үөрэх кэмигэр Кэнтиккэ кэлэрэ. Оҕото суох ыал суос-соҕотох иитийэх оҕолоро буолан эбитэ дуу, бэрт кыра сааһыттан элбэх оҕолоох улахан дьиэ кэргэҥҥэ ымсыырара. Ол ыра санаатын толорон 1988 сыллаахха Герой ийэ үрдүк аатын сүкпүтэ. Татьяна Давыдовна Дьокуускайдааҕы культпросвет училищетын театральнай түмсүү режиссера идэтин баһылаан, үрдүк үөрэхтээх киһи буолан төрөппүттэрин бастыҥ баҕа санааларын толорон салҕыы 1984 89 сыллардаахха Улан Удэтааҕы культура институтун методист-организатор факультетын бүтэрэр. Мин Кэнтик нэһилиэгэр төрөөбүтүм, ол гынан кыра эрдэхпинэ, түөппэр биэспин туола иликпинэ. Тоҥуо Кууну диэн урут нэһилиэк баар этэ, ол Тоҥуо Куунуну манна дьонун барытын көһөрөн киллэрбиттэрэ. Оттон Кэнтиктэн сүөһү көрөөччүлэри онно таһаарар этилэр. Мин дьоннорум ол сүөһү көрөөрү Кэнтиккэ Тоҥуо Куунуга көһөн тахсыбыттара уонна миигин оттон тахсыстаам дии дьоммун кытары. Ол онно сүөһү көрөөччүлэр, булчуттар, сылгыһыттар олорор этилэр уонна ким да суох этэ. Мин бэйэм төрөөбүт дьоммун билбэппин, оттон сурах хоту кэлин билсибитим. Мин дьонум миигин кииттэ ылбыттар этэ. Ол дьонум манна ийэм көмүс хостооһунугар эмиэ тоҥуо төрдө диэн бар мантан чугас. Нам Семенов Давыд Николаевич диэн бу эмиэ Кэнтиккэ төрөөбүт киһи. Уонна кини булчут этэ, сылгыһыт этэ, уонна совхозка рабочайдаабыта. Уонна сэрии кыттыылааҕа, Япония сэриитигэр. Оттон мин иньэ 16-лаахпыттан художественнай самодеятельноска кыттар буолбутум. Уйбаан Спирденович Семенов баар этэ ол кэмҥэ. Онно өр баҕайы кинилэргэ ырыаһыт быһыытынан сылдьыбытым. Онтон 1965 сыллаахха Үөһээ Бүлүүгэ ити араадьыйаҕа аан бастаан төлөбүрдээх дикторынан үлэлээбитим. Ол иннинэ общественнай диктордар үлэлиир этилэр. Онно эмиэ улахан конкурс курдук тэриллибитим быһыылааҕа. Онно бараммын ахтарбыттара. Ол ааҕан бараннар дикторынан киирэн хаалбытым онно. Ол хаҕанаттан партия биһигини салайар буоллаҕа дии. Онон эмиэ ол биир партия өттүттэн биир киһи баар этэ. Марк Захаров. Ол биир киһи бииргэ үлэлээбиппит. 1991 сылга эрдэ огдообо хаалан бэйэтэ аҥарадас дьахтар дьарамай санныгар ыарахан кэмнэри көрсөн 12 оҕону көрөн-истэн улаатыннаран огдообо хааллым диэн ыарахантан куттанан чаҕыйан турбакка олох устун оҕо киһи дьоло эрэлэ диэн туохха да баһыйтарбат санаанан салайтаран оҕолорун өй-санаа эт-хаан өттүнэн сайыннаран Олоҕу-дьаһаҕы, үлэни-хамнаһы кыраларыттан билэллэригэр, доҕотторугар, чугас дьонноругар, дьоҥҥо-сэргэҕэ киһилии, үтүө сыһыаннаах буолалларыгар үөрэтэн улаатыннартаабыта. Татьяна Давыдовна бэйэтэ оҕо эрдэҕиттэн үлэ диэни билбит буолан, оҕолорун төһө да аһыннар, билиҥҥи оҕоҕо сөбө суох ыарахан үлэҕэ кыраларыттан үөрэтэн, саха ыалын быһыытынан сүөһү ииттиитинэн дьарыгырбыта. Сайын аайы оҕолорунаан Салҕаан диэн сиргэ илиинэн оттоон сайын үтүөтүн сомсон, кыһынын хотон ыарахан үлэтигэр эриллэн, эти, үүтү сиэн кыстаан, мастарын-муустарын, дьиэ ис-тас үлэтин оҕолорго бэйэлэригэр толотторон, 1994 сыл олунньу ыйтан бааһынай хаһаайыстыба буолаллар. Культура эйгэтигэр киирэрбитигэр биһиэхэ мин Кэнтиккэ кыһынын Кэнтиккэ кэлэр этим, онтон сайынын ол куунубар тахсар этим. Онно манна гастролга Фома Баскаров куруук тахсааччы. Кини үҥкүүлүүрүн көрө-көрөбүн наһаа сөбүлүүр этим уонна баҕарар да баҕарар этим буолама дьэ биир да үҥкүүнү үҥкүүлээбэтэҕим кырдьыга баара. Кульпроспекка үөрэнэ киирбитим, онно театральнай отделение диэн баар этэ, ол хаана онно үөрэммитим. Преподавательбыт Владимир Ильевич Корнилов диэн баар этэ. Онтон 1996 сылга культура эйгэтигэр төптөрү үлэлии киирэр. Ити кэмҥэ Татьяна Давыдовна сэттэ студент оҕолоох, онон хайдах да үлэтэ суох хаалар кыаҕа суоҕа. 2011 сылга диэри тапталлаах төрөөбүт дойдутугар Кэнтик нэһилиэгэр кулуупка дойдум дьонун олохторо тупсарын, айар үлэ сайдарын туһугар диэн олоххо көрүүлээх үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Мин 1971 сыллаах ыал буолбутум. Ол кэргэним Өймөкөөн этэ. Онтон сатаан олорботохпут диэххэ наада, барытын кырдьыгынан этиэххэ наада. Инньэ гынан 1991 сыллаах Өймөкөөҥҥө баран кыратык олоро сылдьан бараммын бэйэм кэлэн хаалтым оҕолорбун илдьэ. Ол курдук манна олорбутум. Культура эйгэтигэр бу наһаа ыарахан үлэ диэн олох кими даҕаны чугаһатыахпын баҕарбат этим гынан баран күүһүнэн Мария Захаровна билигин библиотекаҕа үлэлиир. Ол библиотека диэн культураны кытары ыга сибээстээх. Уонна ити Майя оҕото эмиэ Ушницкай Альберт диэн билигин культура колледжыгар оператор үөрэнээччи. Оччолорго туох биһиги министерствобыт олох биһи туспутугар кыһаллар этэ. Инньэ гынан чэпчэтиилээх оҕустук киирэр этибит биһиги. Мин 1994 сыллаахха киирбитим. Мин оттон ииппит дьоммун кэлэстэммин. Аҕам барахсан миигин орто үөрэхтээхпин өйдөөбөт этэ. Куруук мин оҕом үрдүк үөрэхтээх диэччи. Мин ол онтон наһаа кыбыстар этим. Уонна суох буолбутугар мин аҕам кэриэһин хайаан да толоруохтаахпын. Аҕам миигин куруук үрдүк үөрэхтээх диэн этэр этэ, онон хайаан даҕаны үрдүк үөрэххэ киирэбин диэн киирбитим. Төһөмө тоҕус оҕолоох сылдьаммын, өссө үөрэнэ сылдьаммын өссө иккитэ оҕоломмутум. Ол да буоллар аҕам баҕатын толорбутум. Оттон ийэм буоллаҕына хаһан да оҕоломмотох буолан оҕолонуон наһаа баҕарар этэ. Онон ийэм, аҕам баҕа санааларын хайаларын да толорбутум диэн онтон Билигин Татьяна Давыдовна оҕолоро бары үрдүк үөрэҕи баһылаан үөрүүтэ муҥура суох. Оҕо эрдэхтэриттэн бэйэ-бэйэлэрин көрсөн, көмөлөсүһэн, бииргэ сылдьалларыттан ийэ сүрэҕэ үөрэр. Билигин бары ыаллар, үөрэхтэрин бүтэрэн идэлэринэн үлэлии-хамсыы сылдьаллар. Өскөтүн оҕо иитиитигэр бэйэ-бэйэҕитин өйдөһөр, көмөлөсүһэр буоллаххытына, ол эһиги дьиэ кэргэҥҥитин кытаатыннарыа. Бэриниилээх, үйэлээх тапталы өрө тутан, харыстаан, үлэни таҥара оҥостон, дьолу, кэскили түстүү уһуннук, дьоллоохтук олоруҥ диэн герой ийэ Татьяна Давыдовна алгыыр.